Саха литературатын быстыспат аргыһа Чолбон сурунаал ааҕар дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах Чолбон өй күрэһэ улахан оонньуута. Саха уус-уран тылынан литература үтүө сиэр күһүн үйэлэргэ кэрэһэлээбит улуукан айымньыларынан саҕаламмыт, чиргэл, чэгиэн тусаһанан тускуланан үөскээбит. Үтүө киэһэнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр! Быйыл саха литературата төрүттэммитэ 125 сылын бэлиэтиибит. Бу сыллар тухары биһиги литературабыт атаҕар туран, тэнийэн, бары жанрдары баһылаан, ыырын кэҥэтэн саҥа ыырдарга тахсан иһэр. Ааҕар дьиэ кэргэннэргэ анаан сахалыы тыллаах кырдьаҕас Чолбон сурунаал Чолбон өй күрэһэ иккис улахан республикатааҕы бырайыага ааспыт сыл ахсынньытыгар сэттэ улууска уонна Дьокуускай куоракка ыытыллан, уопсайа 67 ыалы хапта. Дьэ бүгүн сүүмэрдэнэн-сүүмэрдэнэн республикабыт түөрт бастыҥ ааҕар дьиэ кэргэттэрэ Чолбон өй күрэһэ кылаан түһүмэҕин оонньуутугар кытта кэлэн олороллор. Дьиэ кэргэттэрбитин кытта билсиһиэхэйиҥ. Намтан Поповтар Петр Петрович, Дария Петровна уонна Варвара Николаевна. Тааттаттан Вырдылиннар, Аграфена Николаевна, Александра Васильевна уонна Инара. Дьокуускайтан Кармановтар, Саргылана Еремеевна, Ньургун уонна Айына. Уонна Мэҥэ Хаҥаластан Архиповтар, Елена Афанасьевна, Дарьяна Гаврильевна, Алгыстаан. Дьэ, доҕоттор, оонньуубутугар киириэххэйин, оонньуубут түөрт түһүмэхтэн турар буолуоҕа. Хас биирдии түһүмэх бэйэ-бэйэтигэр майгыннаспат. Уопсай түһүмэхтэринэн эһиги саамай элбэх баалы хомуйбут хамаанда кыайыы өрөгөйүн билиэҕэ. Чолбон өй күрэһэ иккис улахан оонньуу кылаан түһүмэҕин дьүүллүүр сүбэтин кытта билиһиннэрэбит. Нюргияна Михайловна Стручкова, Саха Бэчээт Саха Республикатын судаарыстыба автономиялаах тэрилтэтин генеральнай директора. Гаврил Гаврильевич Андросов, Чолбон сурунаал бас эрэдээктэрэ, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ. Кинилэргэ Чолбон сурунаал тылбаас отделын редактора Лилия Петровна Иванова көмөлөһүөҕэ. Чолбон өй күрэһэ улахан оонньуута. Бастакы түһүмэх аата айымньылар ааттарын салҕа. Хас биирдии хамаандаҕа уочаратынан 30 сөкүүндэ устата 10 ыйытыгы биэриэхпит. Эһиги айымньылар ааттарын ситэрэн, суруйааччылар псевдонимнарын, сурукка киирбит толору ааттарын этэн иһиэх тустааххыт. Хас биирдии сөптөөх ситэрии уонна хоруй иһин биирдии баал ааҕыллар. Билбэт ыйытыыгыт кэллэҕинэ, салгыы диэн ыйытыыны көтүтүөххүтүн сөп. Бу түһүмэххэ ким түргэнник элбэх ыйытыкка сөптөөх харданы биэрбит, ол кыайар. Бу бастакы түһүмэхпитин саҕалыахпыт иннинэ, баһаалыста хамаандаларбытын кытары билсиһиэхэйин. Намтан Поповтар билиһиннэрэр Петр Петрович. Үтүө киэһэннэн күндү күрэх кыттыылаахтара, республика телевизорынан көрөөччүлэр, Эҥсилгэнэ сүүрүктээх, Өлүөнэ өрүстээх Эҥсиэли хочотун Нам улууһун кэрэ мааны айылҕалаах үтүө мааны дьоннордоох Түбэ нэһилиэгиттэн Поповтар дьиэ кэргэн кэлэн олоробут. Ийэм Попова Дарья Петровна Түбэ нэһилиэгин Айхал сынньалаҥ киинин дириэктэрэ, эдьиийим Попова Варвара Николаевна, Мария Егоровна Хлопкова аатынан Түбэ орто оскуолатын учуутала, мин бэйэм Попов Петр Петрович диэммин, манна Дьокуускайга олоробун, Государственнай филармония артыыһынан үлэлиибин. Биһиги дьиэ кэргэн оттон бу Хотугу Сулус журналы эһэлээх эбээбит саҕаттан хуруттара хуруттарбыт хуруттарабыт билиҥээҥҥэ диэри хуруттарабыт уруккуттан оттон бу биһиги биллиилээх хуруйааччыларбыт айымньыларын уонна бу хаҥа тахсар даҕаны хуруйааччылар айымньыларын интириэһиргээн бэркэ сэҥээрэн ааҕабыт уонна оттон Чолбон сурунаалбыт өссө даҕаны иннигитин өссө сайдан элбэх саҥа ааҕааччыларга элбэх саҥа ааттары таһаара турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Махтал буоллун Тааттартан Бырдыриннар дьиэ кэргэттэргэ тыл биэриэхэйин. Билиһиннэр Александра Васильевна. Үтүө киэһэнэн ытыктабыла дьүүллүүр сүбэ күрэс кыттааччылара, биһигини көрөөччүлэр. Биһиги Таатта Чөркөөҕүттэн эдьиийим Аграфена Николаевна Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын сылы быһа үлэлиир Сардаана лааҕыр иитээччитэ. Инара бу Чөркө орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ. Биһи Инарабыт бу балысханнаах сайдыы улахан бу куйаар ситиминэн сайдыы кэмигэр кини саха тылын бу Чолбон сурунаалы олус сөбүлээн ааҕарыттан биһи бу күрэххэ кытынныбыт. Мин Александра Васильевна Октябрьскай нэһилиэк тыа сирин түөлбэтин баһылыгын солбуйааччытабын. Биһиги бу Чолбон сурунаал хотугу улус эрдэҕиттэн олох сурутан ааҕан күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы уус-уран литература уонна общественно-политическай Чолбон сурунаал бэриниилээх ааҕааччылара буолабыт, күрэхтэһээччилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Аха, махтал. Дьэ, уонна Дьокуускай куораттан Кармановтар дьиэ кэргэн Саргылана Ермиловна. Нөрүөн Нөргүй, биһиги Туналҕаннаах Туймаадаттан Дьокуускай куораттан Кармановтар дьиэ кэргэн кэлэн олоробут. Мин Ноева Карманова Саргылана Ремеевна диэммин гуманитарнай чинчийии институтугар үлэлиибин. Ону таһынан саха тылын үйэтитиигэ, сайыннарыыга туһуламмыт кэскиллээх бырайыактарга үлэлиибин. Ийэ тыл кэскилэ, ааҕар Саха сирэ, саха тыла 400 диэн общественнай көҥүл түмсүүлэргэ үлэлиибин. Аата оҕолорум буоланна Карманов Ньургун Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ, кини балыктыырын сөбүлүүр. Уонна кыыһым Айыына, кини Дьокуускайдааҕы классическай гимназия үһүс В кылааһын үөрэнээччитэ үҥкүүнэн үлүһүйэр. Махтал буоллун уонна Мэҥэ Хаҥаластан биһиэхэ Архиповтар кэлэн олороллор. Елена Афанасьевна, баһаалыста. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, күрэх кыттыылаахтара. Үлэнэн дьолломмут үлэһит дьоннордоох, үлэҕэ, үөрэххэ талаһар көхтөөх, чөл ыччаттаах Мэҥэ Хаҥалас Чыамайкытыттан Архиповтар дьиэ кэргэн буолабыт. Мин аатым Елена Архипова, тыл үөрэхтээҕэбин, урбаанньыппын. Бүгүн миигин кытта оонньуу кэллилэр сиэн балтым, улахан эдьиийим Дария Афанасьевна Архипова кыыһа Дарианна Максимова, Василий Иванович Кононов аатынан Тамма култуура киинин дириэктэрэ уонна кини улахан уола Чыамайкы Савва Николаевич Михайлов аатынан оскуола 11 кылааһын үөрэнээччитэ Алгыстаан. Сөп, дьэ, хамаандаларбытыгар махтанабыт. Бастакы түһүмэҕи саҕалыаххайын. Бастакы түһүмэх. Айымньылар ааттарын салҕаа. Бырдылинарга ыйытыылар бардылар. Бириэмэбит холбонно. Болоробут. Николай Неустроев Кукакы. Сөп. Алампа Дьадаҥы. Сөп. Тимофей Сметанин Лоокут уонна Ньургуһун. Сөп. Платон Ойунскай Улуу. Кудамса. Сөп. Серафим Романович Кулачиков псевдонима. Иллэй. Сөп. Тыгын Дархан роман ааптара. Далан. Сөп. Чолбон сурунаал урукку аата. Никифор Кирикович Седалищев псевдонима. Микрофоҥҥа саҥарабыт. Саха литературатын төрүттээбит суруйааччы. Хара кыталык роман ааптара? Иван Гоголев. Сөп, молодецтар. Аха, командалар микрофоҥҥа эппиттибит, баһаалыста. Иккис командабыт биһиэхэ Кармановтар. Кармановтар. Саҕалыахайыҥ. Далан, Дьикти, Саас. Сөп, Сэмэн Маисов, Ийэм, Кэпсиир. Сөп, Алампа Бүдүрүйбүт, Көммөт. Егор Неймохов, Сайсары Күөлгэ, Түбэлтэ. Николай Егорович Мординов псевдонима. Аммаччыгыйа. Сөп. Николай Лугинов төрөөбүт улууһа. Кэбээйи. Маарыкчаан ыччаттара роман ааптара. Семен Степанович Яковлев, Эрилик Аристин. Дьахтар кэтэһэр ыһыаҕа хоһоон ааптара. Семен Наталья Харлампьева. Сөп. Болот моһуогуруулара кэпсээн ааптара. Далан. Сыһа Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун. Түүлэ. Бүттэ бириэмэбит, сөп, аны Архиповтарга киирдибит. Болот Боотур Сааскы. Бардар. Далан Тулаев. Оҕо. Николай Лугинов Чыҥыс Хаан. Ыйааҕынан. Сафрон Данилов Барымаҥ да. Кубалар. Елена Васильевна Слепцова псевдонима. Курсуннаах. Дмитрий Конович Сипсев псевдонима. Суорна Маллаан. Василий Яковлев кытта кырдьыбыт тэҥкэ. Тиит. Алампа төрүттээбит сурунаала. Чолбон. Адьыҥса дьыбаҥса тирэҥсэ ханнык айымньы тылларай? Хуорна Маллаан. Айымньытын аата. Халгы. Өксүкүлэ бириэмэ бүттэ. Сөп, дьэрэ Поповтарга. Уонна Поповтар дьиэ кэргэттэргэ саҕалаатыбыт. Николай Якутскай алмаас уонна сөп. Алампа үрүҥ туллук эрэ. Ойуку хоболоох суол. Суол. Николай Неустроев куһаҕан. Тыын. Альберт Бүлүүскэй уоттаах түүҥҥү. Якутскай. Гаврил Григорьевич Вешников псевдонима. Бал Хабырыс. Степан Афанасьевич Саввин псевдонима. Ким? Күн Дьэрбинэ. Семен Андреевич Попов псевдонима. Сэмэн Тумат. Иннокентий Артамадов мин мантан сэриигэ. Барбытым. Чолбон сурунаал кылаабынай редакторын үлээбит Урсун Бириэмэ бүттэ, маладьыастар наһаа үчүгдүк бастакы түһүмэххэ бары эппиэттээтигит, кытынныгыт уонна дьүүллүүр сүбэ түмүгү билигин этэр кыахтаах? Бу бастакы түһүмэх маннык буолла. Архиповтар 8 балл, Вырдылиннар 10, Кармановтар 9, Поповтар 9. Дьэ, бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн кэбиэхэйин, маладьыастар. Ити курдук тэтиммитин ыһыктыбакка оонньуубутун салгыахпыт. Аха, уонна Дьэрэ уонна бу Чолбон сурунаал Кыайыы 80 сылын көрсө саҥа рубрикалаахпыт. Баһаалыста Рустаманы билиһиннэрэн кэбис. Биһиги Кыайыы сылын көрсө Чолбон сурунаал сыллата иһин биир ханнык эрэ сылга тэҥнээн саҥа рубрикалары саҕалыыр. Онон бу Кыайыы сылыгар эмиэ урукку кыайыыларбытыгар аналлаах айымньыларбытын итиэннэ быйыл бэлиэтиэм этэ, бу литература 125 сылынан сурунаал, дьэ, суруйааччылар биографияларын саҥалыы көрөн бэчээттээн саҕалаата, ону ааҕааччылар астыныахтара, сэҥээриэхтэрэ дии саныыбын. Аха, уонна саха литературата төрүттээбит 125 сылыгар бас редактор колонката диэн эмиэ саҥа киириилээхпит. Онно бас редакторбыт Гаврил Григорьевич Андросов литератураҕа көрүүлэрин үллэстэн, бэйэтин санааларын статьяларга тиһэн нүөмэр аайы бэчээттэтиэхпит. Оннук. Дьэ, уонна иккис, үһүс, төрдүс түһүмэхпитигэр өссө үчүгэйдик ох курдук оҥостон ох курдук оҥостон аха салгыы кыттыахпыт саха кыттааччылар баһаалыста микрофоҥҥутугар саҥараргытын умнумаан өссө чугас туту өссө чугас тутуоххутун наада микрофоннаргытын сөп аха уонна тон бастакы түһүмэхтэн тирэхтэнэн салгыы даҕаны өссө үчүгдүк кыттыахайын. Аха. Биһиги түһүмэхтэрбит эмиэ бу бастакы түһүмэх курдук барыта чэпчэки буолбатахтар. Ыйытыылар кэпсээни айымньы атын салҕа псевдонимы билэрэ диэн буолбатах. Өссө эһигини иккис, үһүс, төрдүс түһүмэх үрдээх интэриэһинэй ыйытыылар күүтэллэр. Иккис түһүмэхпит ырыа тылын ааптарын таайыы диэн буолуоҕа. Үксүгэр биһиги ырыаны толорооччуну уонна ырыа мелодиһын билэбит. Ону бу хайаан даҕаны хоһоонтон хоһоонтон тирэхтэнэн ырыа үөскүүр буоллаҕа дии. Бастаан хоһоон, онтон матыып айыллар. Онон бу биһиги бүгүҥҥү оонньуубутугар хоһоону айбыт поэттарбытын ахтан-санаан кинилэр ааттарын ааттаан ырыа айыллыбыт историятын билсэн ааһыахпыт. Дьэ, онон сотору кэминэн иккис түһүмэххэ көрсүөххэ диэри. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит тэйимэҥ, сүрдээх интэриэһинэй оонньууга биһиги оонньууну саҕалаатыбыт. Сотору кэминэн угуйукка барыахпыт. Биһигини кытары бииргэ буолаарыҥ. Ааҕар дьиэ кэргэннэргэ аналлаах Чолбон өй күрэһэ эфиргэ көстө турар. Эһигини кытта. Чолбон өй күрэһэ улахан оонньуута. Саха духуобунай культуратын үтүө үгэстэрин илдьэ сылдьар Чолбон сурунаал ааҕар дьиэ кэргэттэргэ аналлаах Чолбон өй күрүһэ иккис улахан оонньуута быһа эфиргэ салҕанар. Үчүгэй ырыа киһи дууһатын байытар, киһи сүрэҕин ыраастыыр. Ырыа түспүт санааны көтөҕөр, ыарыыны чэпчэтэр дииллэр диэн эппиттээх саха народнай поэта Леонид Попов. Иккис түһүмэхпит аата ырыа тылын ааптарын таайыы. Иккис түһүмэх. Ырыа тылын ааптарын таайыы. Уостан түспэт үйэлээх ырыалартан бастакы куплеттара ылланыахтара, 30 сөкүүндэ толкуйдаан баран ырыа тылын ааптарын этиэхтээххит, ол эбэтэр поэты. Ол иннинэ эһиэхэ хоруй үс көрүҥүн этиэхпит. Онтон сөптөөҕүн талан ылыаххыт, хас биирдии хоруй эмиэ биир баалынан сыаналаныаҕа. Тэрэ, онон бастакы Вырдылинарга анаан аналлаах уостан түспэт үйэлээх биир ырыалартан истиэхэйин бастакы куплетын. Дойду иччэтин сүрэҕэ бу куорат түөһүгэр дьиҥийэр Аан дойду хатыҥын сугуна бу куорат саадыгар силлэрэр Дьэрэ, аха, бу маннык хоруй көрүҥнэрэ. Бастакынан Семен Данилов, Петр Добруков, Иван Гоголев. Бириэмэ барда. Иван Гоголев. Аркадий Алексеев. Эһиги Иван Гоголев тыллара дитигит, Аркадий Алексеев мелодията самай сөп. Толкуйдаабакка эрэ Бырдылиннар сөптөөх эппиэти биэрдилэр. Дьэ, народнай поэт Иван Гоголев тыллара кини бу ый 18 чыһылатыгар 95 сылын бэлиэтээбиппит. Итиэннэ саха биллилээх мелодиһа уонна ырыаһыта Саха Республикатын норуодунай артыыһа Аркадий Алексеева өлбөт-сүппэт матыыба буолар. Иван Михайлович Гоголев Кындыл Саха Республикатын народнай поэта, прозаик, драматург. 1948 сыллаахха Хотугу сурунаалга бэчээттэммит хоһоонунан саха литературатыгар киирбитэ. Сөп. Онтон иккис ырыабыт тыаһыыр Кармановтарганан. Дьэрэ, истиэхэйин. Кармановтар. Дьэ, биһиги ырыабыт быһа тардыытын иһиттибит. Манна биһиэхэ хоруй эмиэ үс көрүҥэ баар. Бастакыта Макар Хара, иккиһэ Чаҕылҕан, үсүһэ Баал Хабырыыс. Аха, бириэмэ барда толкуйдугут. Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылҕан тылларыгар хайыһар диэн ырыа. Уонна Костин диэн матыыба матыыбын Саамай сөп. Олох сөптөөх толору эппиэти Кармановтар дьиэ кэргэн биэрдилэр. Бу саха дьоно бука бары сөбүлээн истэр ырыабыт. Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан тылларыгар 1942 сыллаахха бу хоһоону суруйбут биллиилээх поэппыт. Кини буоллаҕына байыаннай үөрэхтээһиҥҥэ бу хайыһарга дьарыктана барыахтааҕын Николай Якутскайтан көҥүллэппит. Мин баһаалыста бу хайыһардьыттары кытары тэҥҥэ сүүрбэккэбин манна кэтэстэхпинэ хайдах буолуой диэн. Ону Николай Якутскай көҥүллээбит уонна дьэ биһиги бу хайыһарынан эргийэн кэлэр кэммитигэр хоһоон айыахтааххын диэн. Ону кэлиилэригэр наһаа үчүгэй бу маннык тыллардаах хоһоону айан кэбиспит. Ону бу илдьэ сылдьар оччотооҕуга биллэр бу ырыаһыттары дьарыктыыр Алексей Костин бу маннык тэтимнээх, үчүгэй өрө күүрүүлээх матыып сурулуннаҕына бэртээхэй ырыа буолсу диэн айа охсон баран Илья Дорофеевичка ыыппыт. Ону Илья Дорофеевич сүрдээх диэн сөбүлээн бу сэриигэ сылдьар хайыһардьыттарбытыгар сэниэни, күүһү биэрэр ырыа буолбут. Сөп. Дьэ, биһиги кыттааччыларбыт сорудахтарын барытын сэрэбиэй быһыытынан тардыбыттара. Онон үһүс ыйытыы эмиэ Кармановтарга түбэстэ. Истиэхэйиҥ. Эрэ, үһүс ырыабыт. Төрөбүт бора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ сүрэҕин ытатан ыллатан норуот кирдьигэр үөрэтэ. Сөп. Дьэ уонна манна биһиэхэ үс көрүҥ хоруй баар. Бастакыта Пантелеймон Тулааһынап, иккиһэ Леонид Попов, үсүһэ Семен Данилов диэн. Бириэмэ барда. Ырыа ааптара Семен Данилов. Матыыбын матыыбын суруйбут киһини билбэппин. Саамай сөп. Аха. Семен Данилов тыллара, Валерий Ноев матыыба, саха народнай поэта, РСФСР Максим Горькай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Польша Народнай Республикатын культуратын үтүөлээх деятелэ, өр кэмҥэ Саха сирин суруйааччыларын союзтарын салайбыт Семен Петрович Данилов тыллара уонна биллиилээх мелодист Валерий Ноев матыыба. Дьэрэ, аны Архиповтарга киириэхэйин, Архиповтар бастакы ырыаларын истиэхэйин эрэ. Күп-күрэх, күөрэгэй, күө оттон, күсүлэм, күөгэйэр, үрдүккэ, күөрэйэн тахсаҥҥын. Аха, дьэрэ, хоруйдарбыт көрүҥнэрин этэбит да? Маҥнайгынан Марфа Куличкина, Марфа Потапова уонна Ольга Иванова. Бу Бириэмэ барда. Бу ырыа тылын Марфа Куличкина суруйбута, матыыба Валерий Ноев. Күөрэги. Саамай сөптөөх эппиэти иһиттибит биһиги. Ол курдук бу саха дьахталларыттан биир бастакыннан элбэх ырыа буолбут хоһооннордоох поэт Марфа Петровна Куличкина тыллара буолар. Кини суруйбут хоһоонноругар мелодистар араас ырыаны айан үгүс хоһооннорун көтүппүттэрэ. Ол курдук Анастасия Варламова Хомпоруун хотойдор, Аркадий Алексеев Киэн тутта ыллыыбыт, Галина Шахурдина Алгыс ырыата, Таптыыбын эйиигин, Александр Дмитриев Чүмэчи Сибэкки биэрээри уонна да атыттар. Чахчы даҕаны киһи үөрэ-көтө ыллыыр ырыата дии. Дьэрэ уонна буллаҕына салгыы ырыабыт Поповтар дьиэ кэргэттэргэ анаан. Күн көрүөҕэ түүнү сиибэт киһитэ тэриэ күнэ суох туох үүнүй күөх сирэм күүкэриэ ол тэҥэ күн тэҥэ Эннинэҥ мининэм инэтэ суох инэн иһийэ сиинэм Аха, сөп. Дьэрэ, күннүк урастырап Архип Абаҕыынскай Эллэй. Тылын оттон Серафим Кулачиков Эллэй хоруйбута, онтон матыыбын саха таптыыр ырыаһыта Ольга Иванова Сидоркевич суруйбута. Эмиэ олус үчүгэйдик, толорутук, сөптөөх эппиэти биэрдилэр Поповтарга эҕэрдэ. Ольга Иванова бу ырыа айыллыытын туһунан аҕабар диэн ырыаны суруйбут киһи этим диэбит. Аны ийэбэр аналлаах ырыаны суруйуохпун баҕарабын да олох сатаан тахсыбат. Урукку-хойукку хоһооннору ааҕабын, Үргэл диэн куруһуокка сылдьабын. Сорохтор наар ытыыллар, сорохтор аһара улахан формалаахтар диэн этэр эбит. Онтон бу Эллэй хоһоонун кини булан баран өлбөт-сүппэт хас эмэ үйэлэр бу сыллар көлүөнэлэр илдьэ сылдьар уостан түһэрбэт ырыалары оҥорон таһаарбыт. Ольга Иван Иванова Сидоркевич бу Эллэй Хотугу сулус сурунаал бас редакторынан үлэлээн олордоҕуна редакцияҕа анаан-минээн тиийэн кэлэн, мин ийэҕин аллаах ырыалаах буолуохтаахпын, баһаалыста хоһоон суруйуон дуо диэн көрдөспүтүн, дьэ, хас көпүлүөттээх буолуохтааҕый, хос ырыалаах буолуохтаах дуо диэн дьуйбатык туоһуласпыт. Аһа, онтон буллаҕына дьэ, сотору кэминэн мин айдым, Кыым хаһыакка номно бэчээттэнэн таҕыста диэн эппит сөп. Ону Ольга Иванова сонно тута ааҕан баран, сөбүлээбит матыыба тута кэлбит. Дьэ, оннук эмиэ уостан түспэт үйэлээх ырыа үөскээбит. Дьэ, билигин Вырдылиннар бэлэмнэнэҕит, эһиэхэ ханаан холбуубут, баһаалыста. Үлэн оньон айдарсан, сэмэлээн хайҕаан, күүстээх дьаныар үөрэхтиин, күрэхтэспит күннэрбит. Сөп. Манна хоруйбут эппиэттэрэ манныктар. Бастакыта Василий Дедюкин, иккиһэ Василий Гольдеров, үсүһэ Альберт Бүлүүскэй. Бириэмэ барда. 15 секунда толкуйдугут, толкуйдаан, сүбэлэһин. Аха, уонна микрофоҥҥа сөптөөх эппиккитин чугаһатан эппиэттээрин. Сөп, бириэмэбит бүттэ. Гольдеров, уонна Татаринов. Гольдеров диигит. Саамай сөп. Бу Советский Союз уонна Россия суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ, поэт, прозаик, тылбаасчыт Василий Федотович Гольдеров Ороһу уолун тыллара уонна саха народнай артыыһа Владимир Татаринов мелодията буолар. Сөп, салгыы Архиповтарга ырыа. Саҕатын таптана Угуйа тураллар хатынна Сылаас хары саҕынньах Билэр булахытына тута Семен Капитонов тыллара Амма поэта. Саамай сөптөөх эппиэти иһиттибит. Эҕэрдэлэһэн таһыныаххайын, сөп. Дьэ, уонна бүтэһик ырыабыт Поповтар дьиэ кэргэттэргэ. Ыллыр кэрэн арыыны куолаһын Ыксаттан истинтэн чуопчаарыйар чыычаппа Билэр буоллаххытына эппиэтин тута биэриэххитин Ду хоруйдар көрүҥнэрин тэбит ту. Мелодиям билэбин. Никифор Хэмедов мелодията. Бастакыта Семен Руфов, иккиһэ Саба Тарасов, уонна үсүһэ Василий Сивцев. Бидеме бар 15 секундэлээххит сүбэлэһиэххитин сөп. Семен Руфов. Семен Руфов тыллара дигит. Аха. Саамай сөп. Дьэ бу саха норуотун суруйааччыта мелодията. Тылбаасчыт. Казахстан Алаш литератураҕа бириэмийэтин лауреата Семен Титович Руфов тыллара. Тоҕоһон сыллардааҕы саха эстрадатын сулуһа биллэр-көстөр суолу иһэ хаалларбыт ырыаһыт Никипер Сэмэнэп матыыба буолар. Дьэ, уонна иккис түһүмэхпит түһүмэгин түмүгүн билиһиннэрэргэр дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Иккис түһүмэххэ бары командалар бары дьоһуннук кытыннылар, бары иккилии ылыахтаах оскуолаларын ыллылар. Онон оттон дьүүллүүр сүбэ ааттан эҕэрдэлиибит эрэ. Билиҥҥи туругунан уопсай түмүк хайдаҕый? Этиэххитин сөп да? Билиҥҥи түмүгүнэн Архиповтар 10 очколаахтар, Кармановтар 11 очколаахтар, Поповтар 11 очколаахтар, Вырдилиннар 12 очколаахтар. Угуйук. Угуйукка бардыбыт. Өй күрэһэ улахан оонньуута. Саха классик айымньылара кырдьык, ханнык да кэм-кэрдии ухханыгар, ханнык да бэлиитикэ иитигэр бэриммэт дириҥ ис хоһоонноохтор, өрүү үйэлээх өлбөт өйгө, киһилии сиэргэ сирдиир үрдүк аналлаахтар. Чолбон өй күрэһэ иккис улахан оонньуу кылаан түһүмэҕэ быһа эфиргэ салҕанар, үһүс түһүмэххэ киирэбит. Түһүмэхпит аата айымньыны таай, айымньылартан быһа тардыылары аахтахпытына, айымньы аатын, ааптарын таайыахтааххыт. Айымньы аатын эрэ этэр түгэҥҥитигэр биир баал бэриллэр, онтон айымньы ааптарын эттэххитинэ өссө биир баал эбиллэр. Онтон иккиэннэрин сөпкө эппиттэтэххитинэ бу түһүмэххэ иккилии баалы ылаҕыт. Сөп? Аха, толкуйдургутугар 15 секүндэ бэриллэр. Бу түһүмэхпитигэр көрүҥ, хоруй көрүҥнэрин эппэппит. Сөп, сразу тутатына тиэхтээххит. Сөп, бастакы ыйытыыбыт Бырдылинарга. Аха. Экраны болҕойуох. Билигин айымньылартан быһа тардыы. Чэрэ, чэ бу курдук идэлээхпин. Кинини санаатарбын эрэ хайдах да кыаммаппын. Дьэ, аны арый буолаан эбин. Бу ыанньыйбыппын таһаардым. Бу икки ардыгар сайыҥҥы түүн сырдыы быһыытыйда. Оҕонньор хайдах да кыайан утуйбата. Онтон утуйбакка эрэ туран дьон уһуктуохтаахтарын иннинэ таҥаһын абырахтана олороохтообута. Сөп, бириэмэ барда. 15 секүндэ барда. Айымньы аатын эттэххитинэ биир баал, ааптарын эттэххитинэ өссө биир баал эбиллэр. Барыта биллэр айымньылартан быһа тардыылар. Эппиэктииргэ бэлэмҥит? Баһаалыста. Дмитрий Кононович Сипсев Суорун Омоллоон Аанчык диэн кэпсээнигэр Мычаар оҕонньор. Маладьыастар икки баалы Вырдылиннар суруннулар. Сөп. Тэрэһалгы барабыт. Иккис быһа тардыбыт биһи Кармановтарга. Киэһэ куолутунан дьиэтигэр төннөн кэлбитэ, кыыһа хайдах эрэ хомойбут курдук этэ. Балачча буолан баран уҥа ороҥҥо сытар хоруобу ыйбыта, уонна киһитин сэмэлээбитэ. Быраҕа сытыардаҕыҥ сүрүн, уҥа ороҥҥо буола-буола, сээкэй отунан эҥининэн кистии саба да ууруо эбиккин, көрөн үөрдүн диэбит бэйэҥ эбитэ дуу? Петтиибин да. Бириэмэ Николай, барда. Николай Максимович Заболоцкай Чысхаан Мааппа диэн 19 төрүн тыллаахха суруллубут кэпсээнигэр Мааппа саҥарар. Саамай Мааппалаах сөп. Ылдьаа. Өссө суруллубут сылын кытары эттилэр Кармановтар. Дьэрэ уонна үһүс быһатарды эмиэ Кармановтарга тааһа өрө сүгүллэн тахсан баран, бүтүн-бүтүн туорахтарынан ыһыахтанна. Итинэн кини бурдук тардыытын уһатан, биир суол улахан буруйдааҕар куруппалатан кэбиһэн, иккис ыар буруйу оҥоһунна. Бириэмэ баар? Семен Степанович Яковлев Эрилик Эристиин Хачыгыр диэн уустук дьылҕалаах оҕо туһунан кэпсээнэ. Олох айымньылары өйгүтүгэр тута сылдьаргыт көстөр. Наһаа үчүгэй махтал. Биһиги төрдүс быһа тардыыбытын Архиповтар дьиэ кэргэттэригэр биэрэбит, саҕалаатыбыт. Аргыый аҕай санньыҥнаан туран, дьон испит чэйдэрин тобоҕуттан куттан истэ. Иһигэр ас да киирбэт буолбут. Өрө уһутуу-уһутуу таҥнан, кунана эрэйдээҕи көлүйэн баран, сиэтэн аат эрэ харата уулусса устун хаапан сукуҥнуу турда. Кини көрдөҕүнэ дьиэлэрдиин, киһилиин-сүөһүлүүн бэҕэһээ көрбүтүттэн быдан уларыйбыкка дылы буолтар. Киһи эрэ барыта киниэхэ кыыһырбыт курдук дьэбин уоһуйан көһүннүлэр. Алампа куоратчыт кэпсээнэ. Саамай сөп. Аха. Архиповтар эмиэ икки баалылылар. Дьэрэ, аны Поповтарга быһа тардыбыт. Ыкса киэһэ атах ороҥҥо эбэм оронугар быраатым биһиги кистээн, күлэн сыһыгыраһа-сыһыгыраһа оонньуу олордохпутуна, үстээх-түөртээх кыра уолчаан быыс тумсугар кэлэн киэҥ харахтарынан миигин одуулаһан мылаллан турда. Биһиги күллэхпитинэ кини эмиэ күлэн тииһэ ытыгырыыр, соруйан сөтөллүбүтэ буолар, атаҕынан быыһы тэбэн көрөр, биһиги бэйэбит ахтыһан баран көрсүбүт дьон киниэхэ кыһаммаппыт. Өргө диэри ол курдук туран баран оҕо сүрдээх хатаннык күөрэччи «Галаба большая» диэн хаһыытыы түһээт, хаҥас диэки сүүрэн мороһуйан хаалла. Бириэмэлээххит 15 секүндэ бар. Сааскы кэм Амма Чыгыя Николай Егорович Мординов. Сыыһа эттигит Амма Чыгыя мотуо кэпсээниттэн быһа тардыыны Аха, эһиэхэ аахтыбыт. Сөп, дьэ, аны билигин ыйытыы. Аха, Бырдыылиннарга эмиэ төннөн кэллибит. Аха, эһиэхэ быһа тардыы истиэхэйиҥ. Өстөөх субу ыган кэлэн истэҕинэ, бириэмэ сөкүүндэнэн ааҕыллар кэмигэр, дьэ, куотааччыны хайдах тохтотуоххунуй? Ыҥыран дуо? Эккирэтэн дуо? Суох, ытан эрэ. Биир куттас саллаат олоҕун сиэртибэлээҥҥин, атын уонунан саллааттар олохторун быыһыыгын, балаһыанньаны өрүһүйэҕин. Кыргыһыы кэмин дьэбир сокуона оннук. Оннук. Ол эрээри итини киһи эрэ барыта сөпкө өйдүүр буолбатах. Бириэмэ барда. Эппиэккитин үчүгэйдик истэрбит туһугар микрофону чугаһатан чуолкайдык эппиэттииргит. Так, Сопрон Данилов от үрэххэ диэн кэпсээн. Саамай сөп. Маладьыастар, дьэрэ Архиповтарга иккис быһа тардыбыт. Ол көрдөхтөрүнэ, кырдьык даҕаны ыраах дойдуга тымныы сиргэ тахсан эрэр эбит быһыылаах. Сирэйэ туртаччы тоҥмут курдук кубарыйан хаалбыт, уостара көҕөрөн хаалбыттар, хааһа баттаҕа кырыа буолбуттар. Илгиһиннэҕин аайы хааһыттан, аһыттан, дүҥүрүттэн, былаайаҕыттан, кыаһааныттан, бытырыыһыттан дьиэ иһигэр илэ-чахчы кырыа хаар сабыта ыһыахтыы турар эбит. Бириэмэбит барда. 15 секүндэлээххит. Сөп чэрэ, эппиэппитин баһаалыста микрофоҥҥа этэбит. Эһиги эппиэккит? Чопчу эппиэти өйдөөбөтүбүт. Ойуун манна персонаж баарын өйдөөтүбүт. Сөпкө толкуйдуур хайысхаҕыт сөп. Сөптөөх эппиэккэ кэлиэххит диэн эрэнэбит. Улуу Кудаҥса курдук да. А? Улуу Кудаҥса диэн да. Саамай сөп. Алгыстаан сөпкө сөптөөх эппиэти эттэ. Ааптара Отун ааптаргыт? эмиэ ааттаата. Аха, сөп икки балл ыллылар. Дьэ, уонна биһиги ахсыс быһа тардыыны эмиэ Поповтарга туһаайабыт. Онон эбэм иччитэ баарын ол курдук биирдэ биллэрэн турар. Ол кэнниттэн хас да сыл буолан баран эмээхсиним өлөр кыһыныгар эбэм мууһа туоратынан күрүөлэммит этэ, күөрэлэммит этэ. Иччитэ алдьаттаҕа буолуо. Сүдү оҕус буолан муоһунан күөл мууһун хайа солуур дииллэрэ былыргы дьон. Ол этэллэрэ кырдьык эбит буоллаҕа. Нэһилиэктэн киһи өлөөрү гыннаҕына ол курдук гынар. Бириэмэбит барда. Кыттааччыларбыт сүбэлэһэллэр. Олох үчүгэйдик билэр айымньыгыт. Бириэмэ бүттэ, 15 секүндэбит ааста. Онон микрофоҥҥа баһаалыста эппиэппитин этэбит. Эһиги санааҕытыгар бу ким айымньытай Ким? Николай Неустроев балыксыт. Саамай сөп. Аха. Олох айымньылары биэс сыанаҕа бука бары билэргитин көрдөрдүгүт. Оскуолаҕа сүрдээх сүрдүк үөрэммиккит быһыылаах. Ол да кэнниттэн илиигитин араарбакка саха литературатын бастыҥ айымньыларын ааҕа сылдьаргыт көстөр. Онон дьэ, баһаалыста, дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Наһаа үчүгэй түһүмэх, наһаа интэриэһинэй, олох кытаанах кирсии буолла быһылаах. Онно буоллаҕына баалларбыт маннык буоллулар. Архиповтар 14, Вырдылиннар 16 баал уопсайа, Кармановтар 15, Поповтар 14. Дэ, бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн кэбиһиэхэйин. Аха. Уонна Чолбон сурунаал бас редакторыгар бу олунньутааҕы нүөмэргэ туох киирбитин билиһиннэрэргэр тылы биэриэхэйин. Оттон бу үһүс түһүмэххэ эттэххэ сүрдээх тыҥааһыннаахтык барда. Командалар олох элбиитииһин курдук элистилэр. Бу үс команда Кармановтар, Вырдылиннар, Архиповтар түттү школалар, Поповтар кыл мүччү үс школалар диэн туран бу Чолбон сурунаал олунньутааҕы нүөмэрин билиһиннэрэр буоллахха бу биһиги литература сылыгар уонна Улуу Кыайыы сылыгар анаммыт балаһаларбыт өссө арыллан ситэн-хотон иһэллэр. Ол курдук биллиилээх суруйааччылар биографиялара диэн рубрикабытыгар Сэмэн Тумат норуот суруйааччыта суруйуутугар дьаҥылы биография тахсыаҕа. Бас тыл диэн редактор колонкатыгар тыл тыл уонна литература туһунан санааларбын үллэһинним. Ону сэргэттэн Улуу Кыайыы айымньыларыгар Василий Титов диэн тоҕуһун сылларга, аҕыһын сылларга бэрт таһаарыылаахтык суруйа сылдьыбыт прозаик, оһохчуттар диэн олус бу фронтовик киһи дьылҕатын, киһи дууһатын кылын таарыйар гына суруйбут кэпсээнэ таҕыста. Ону сэргэттэн Константин Эверстов «Сэргэлээххэ сэргэх күннэр» диэн ааттаах сэһэнин өссө биир саҥа түһүмэҕэ тахсар. Манна элбэх саха общественниктара диэн ааттаммыт, политиктара диэн ааттаммыт дьоннор ааттара ахтыллар, кинилэр персонаж быһыытынан көстөн ааһаллар. Ол курдук Михаил Ефимович Николаев, Климент Иванов, Алексей Еремеев, Александр Жураковскай, Уйбаан Шамаев курдук дьоннор ахтыллан ааһаллар. Онон сүрдээх интэриэһинэй эмиэ түһүмэх. Ону сэргэттэн быйыл олунньу ыйга тоҕуһун сааһын туолар норуот суруйааччыта Василий Назарович Тумарча кэпсээннэрэ киирдилэр. Поэзияҕа Рустам Каженкин, Геннадий Бечеряков хоһоонноро киирдилэр. Онон эмиэ биир сүрдээх сонун нүөмэр тахсан эрэр. Онуттан Дьааҥы улууһун Новгородовтара диэн саха норуотун историятыгар бэлиэ суолу-ииһи хаалларбыт үрүҥҥэ кыһылга барытыгар кыттыспыт Новгородовтар дьиэ кэргэн туһунан кыраайы үөрэтээччи Илья Колесов, Илья Колосов статьята тахсаары турар. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, Чолбон өй күрэһэ иккис улахан оонньуу быһа эфиргэ салҕанар. Үһүс түһүмэхпит түмүктэннэ. Аны угуйук кэнниттэн төрдүс түмүктүүр түһүмэхпитигэр киириэхпит. Биһигиннин бииргэ буолун. Өй күрэһэ иккис улахан оонньуу. Чолбон өй күрэһэ улахан оонньуута. Ааҕыы киһи билиитин кэҥэтэр, ис эйгэтин байытар, өйүн сайыннарар уонна өйдүүр дьоҕурун тупсарар. Ааҕар киһи тылын саппааһа байар, чопчу толкуйу тобулара тупсар уонна бэйэтин санаатын этинэрэ чэпчиир. Ааҕар дьиэ кэргэннэргэ туһуламмыт Чолбон өй күрэс иккис улахан оонньуу быһа эфиргэ салҕанар төрдүс түмүктүүр түһүмэхпитигэр киирэбит. Төрдүс түмүктүүр түһүмэхпит аата видеонан ыйытыы. Манна суруйааччылар аймахтара, сиэннэрэ уонна биир дойдулаахтара видеонан ыыппыт ыйытыыларыгар кыттааччыларбыт хоруйдарын биэриэхтэрэ. Саха норуотун дьылҕатын тус бэйэтин, оҕолорун дьылҕаларыттан үрдүктүк тутан, бар дьон үөрэхтэнэригэр, сайдарыгар, туох баар сыратын, дьулуурун уурбут Өксөкүлээх Өлөксөйү саха норуота барыта сыаналыыра, ытыктыыра. Бу Реас Кулаковскай аҕатын туһунан этиитэ. Дьэрэ, бастакы ыйытыыбыт Бырдылиннарга бэриллэр. Болҕомтобут экраҥҥа Ыйытыыны биэрэр Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнэ, Саха сирин норуодунай дипломата, аан дойдутааҕы бырайыактар ааптардара Лариса Реасовна Кулаковская. Көрүөххэйин. Төрдүс түһүмэх. Видеонан ыйытыылар. Мин бу билигин Португалияҕа Лиссабон куоракка ыраахтааҕылар дворецтарыгар сылдьабын. Музей музейдарыгар. Ол иһин эйиэхэҕэ искусствоҕа сыһыаннаах вопрос биэриэхпин баҕарабын. Бу көрбүт хаартыскаҕытыгар ким оҥоһуллубутай, кимиэхэ анаммыт памятнигый? Кыайыыны баҕарабын. Хоруй көрүҥнэрин ааттыыбыт да аптаабаппыт дуо? Этэр наада да? Үс, үс хоруй көрүҥнээхпит. Аха. Бастакыта Өксөкүлээх Өлөксөй эһэтинээн Куонааскы Ньукулайдыын, иккиһэ Реас Алексеевич аҕатынаан Алексей Елисеевичтыын, үсүһэ Өксөкүлээх Өлөксөй убайа Оонньуулаах Уйбаанныын. Бириэмэбит барда. 30 секунда толкуйдуугут. Сүбэлэһиҥ. Ити бол ити буоллаҕына Өксөкүлээх Өлөксөй эһэтинээн ити уровунда кыйыга кииригэ тыырааҕа Таатта суолугар турар. Ити буоллаҕына Өлөксөй ити билэттигит Тиконаскылын диэн ити турар ити бу Тааттаҕа киириигэ Тыараһа нэһилиэгэр ити киирии аартыкка турар. Ити иллэрээ сыл оҥоһуллубута. Аха. Дьэ, сылын кытта биһиги иһиттибит, үрдээх үчүгэй эппиэт. Аха, скульпторын эрэ этэрбит хаалла. Скульптор Россия художниктарын союһун чилиэнэ Николай Дмитриевич Огонеров. Маладьыстар. Эҕэрдэлиэхэйиҥ. Сөп, билигин биһиги Кармановтарга кэллибит. Ол курдук, биһиэхэ иккис ыйытыыны биэрэр Егор Петрович Неймохов аатынан Мэҥэ Алданнааҕы литератураны уонна кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһитэ Матрена Германовна Комиссарова. Истиэхэйиҥ. Төрдүс түһүмэх. Видеонан ыйытыылар. Үтүө күнүнэн күндү кыттааччылар! Саха народнай суруйааччыта Егор Петрович Неймохов сценарийынан уһуллубут сахалыы аан бастакы толору кээмэйдээх уус-уран киинэни ааттааҥ. Дьэ, манна биһиэхэ эппиэппит үс көрүҥэ баар. Бастакыта Ильмен үрдүнэн туруйалар, иккиһэ хара мааска, үсүһэ мой убийца. Бириэмэбит барда. Бастакы киинэни ааттыахтаахыт? Бастакы киинэ Ильмен үрдүнэн туруйалар диһаныыбын. Диһаныгыт. Ити эһиги бүтэһиктээх эппиэккит то диэн ыйытыахха. Кини дьиҥинэн бу хара мааска уонна Ильмень үрдүнэн туруйалар икки сценарий суруйбута дьиҥинэн. Ону хайата бастакытын билбэт буоллаҕым дии. Ильмень үрдүнэн туруйалар диибин. Аха, сөп чэ эппиэккин ыллыбыт. Манна хомойуох иһин сөптөөх эппиэт хара мааска диэн буолар биһиэхэ. Сөп. Үһүс ыйытыыбыт эмиэ Кармановтарга. Эмиэ Кармановтарга. Ыйытыыны биэрэр СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ, поэт, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай сэрии кыттыылааҕа Степан Ефремович Сивцев Таллан Бүрэ Духовность академиятын чилиэн-корреспондена, киинэ режиссера Александр Лукин. Истиэхэйин. Төрдүс түһүмэх. Видеонан ыйытыылар. Үтүө күнүнэн күндү кыттааччылар, мин ыйытыым Таллан Бүрэ Сивцев Ефрем Степанович ханнык кинигэтин, чэпчэтэн эттэххинэ ханнык поэматын саха буойуттара синиэллэрин сиэптэригэр уктан Аҕа дойду сэриитигэр кыргыһыыга киирэр этилэрий? Эппиэттэрбит көрүҥнэрэ манныктар. Байҕалиада, Уолан Эрилик, Үчүгэй Өлүөнэ. Бириэмэбит барда. 30 секүндэлээххит. Мин саныахпар Үчүгэй Өлүөнэ диэн кинигэни түөстэригэр укта сылдьаллара буолуо дии саныыбын. Уонна төрөөбүт дойдуларын ахтылҕанын оннук таһаараллара буолуо дии. Эп, сөптөөх эппит. Уолан Эрилик поэма. Оннук. Сөп, биһиги төрдүс ыйытыыбыт, видео ыйытыыбыт ананар Архиповтарга саха норуодунай суруйааччыта Платон Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Павел Николаевич Харитонов Ойуку сиэнэ Юрий Платонов аатынан эстрада Судаарыстыбаннай театрын артыыһа Сайсары Ко ыйытыытын болҕойуохайыҥ. Көрөбүт. Төрдүс түһүмэх. Видеонан ыйытыылар. Норуот суруйааччыта Ойуку үөрэнээччилэргэ анаан ханнык айымньыны суруйбутай? Ол кинигэтин аата. Сөп. Биһиэхэ үс көрүҥ эппиэттээхпит. Ол курдук бастакытынан олох модьоҕото, иккиһинэн хоболоох суол, үсүһүнэн хачыал диэн. Бириэмэбит барда. Саха норуодунай суруйааччыта Ойуку, үөрэнээччи күннүк сурунарын туһунан айымньытын аата. Биһиги кыттааччыларбыт сүбэлэһэллэр, бириэмэ бар. 10 секунда хаалла. Биһи санаабытыгар бастакы барыйаан. Олох модьоҕото дии саныыгын. Саамай сөптөөх эппиэт буолла эҕэрдэлиэхэйиҥ Архиповтары бу кырдьык үрдээх уустук ыйытыы буолар. Кинигэ геройа орто үөрэнээччи. Маны көрөөччүлэрбити кыратык кэпсиэхэйиҥ. Оскуоланы бүтэрэр сылыгар балаҕан ыйын бастакы күнүттэн выпускной баал буолуор диэри күннэтэ туох буолбутун толорон иһэр күннүк нучалытыха дневник оҥостор эбит. Кини соруга бэйэтин туораттан көрүөн-истиэн, ситиһиилэриттэн буолбакка, ордук итэҕэстэриттэн үөрэниэн, бэйэтэ хайдаҕын билэ сатыырга, үтүө суолга дьулуһарга арыллар эбит. Олох модьоҕото трилогия сэһэнэ 2014 сыллаахха Бичик билигин айар кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Онон үөрэнээччилэр ааҕа илик буоллаххытына, бу кинигэни булан ааҕаргытыгар сүбэлиибит. Сөп, салгыы ыйытыыбыт Поповтарга. Саха народнай суруйааччыта Семен Андреевич Попов Тумат сиэнэ Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона Семен Попов ыйытар. Төрдүс түһүмэх. Видеонан ыйытыылар. Үтүө күнүн Семен Тумат Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыт саха суруйааччыларын тустарынан ханнык кинигэни түмэн таһаарбытай? Эп, өйдөөн иһиттигит дии. Тута тэҕиттэ. Уот сэрии кэпсэтэр тылынан диэн. Саамай сөп уот сэрии кэпсэтэр тылынан Семен Андреевич Попов бу буойун суруйааччыларга анаабыт кинигэтин аата. Сөп, биһиги алтыс ыйытыыбытын Вырдылиннарга туһаайабыт. Ол курдук ыйытыыны биэрэр саха народнай суруйааччыта Николай Гаврилович Золотарев, Николай Якутскай аймаҕа Исидор Барахов аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын түмэлин салайааччыта Светлана Даниловна Копыленко ыйытар эһигиттэн. Экраны болҕойобут. Төрдүс түһүмэх. Видеонан ыйытыылар. Норуот суруйааччыта Николай Якутскай «Ойуур оскуолата» диэн остуоруйатыгар учуутал куобах аата. Сөп, биһиги хоруйбут көрүҥнэрин истиэхэйиҥ. Бастакыта маҥан кутурук, иккиһэ маҥан баттах, үсүһэ маҥан бытык. Бириэмэбит барда. Николай Якутскай ойуур оскуолата остуоруйатыгар учуутал куобах аата. Маҥан кутурук, маҥан баттах, маҥан бытык. Чэ, маҥан диэн чуолкай, онтон тылбыт иккис аҥаарын диэ чуолкайдыахпытын наада. Түт, үс, Аха, эппиттиэргэ бэлэмдэр. Маҥан баттах. Маҥан баттах тиһаныгын саамай сөп эппит буолла. Маладьыастар. Эҕэрдэлиэхэйиҥ. Иккис ыйытыыбыт Архиповтар дьиэ кэргэттэригэр Чолбон өй күрэһэ иккис улахан оонньуу партнера Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатын бас редактора Марина Гаврильевна Макеева ыйытыытын көрүөххэйин. Төрдүс түһүмэх. Видеонан ыйытыылар. Кинигэни элбэхтик аах, оччоҕо эбиллиэҥ, сайдыаҥ. Мин кинигэни элбэхтик ааҕан эбиммит, туһаммыт киһибин. Үчүгэй кинигэ баар, дьоһун оскуола, сыаналаах кылаат диэн саха бастакы классик суруйааччылартан хайалара эппитэй? Сөп. Хоруйдарбыт көрүҥнэрэ Николай Денисович Неустроев, Платон Алексеевич Ойуунускай, Алексей Алексеевич Кулаковскай. 30 секунда барар. Кинигэни элбэхтик аах, оччоҕо эбиллиэҥ, сайдыаҥ. Мин наар кинигэни ааҕан эбиммит, туһаммыт киһибин. Үчүгэй кинигэ баар дьоһун оскуола, сыаналаах кылаат. Күн ахсын эбиллибэт билии көҕүрүүр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Оннук. Хоруйдарбыт көрүҥнэрэ Неустроев, Ойуунускай, Кулаковскай диэн. Эһиги эппиэккит? Былатыан Ойуунускай. Диэн эппиэттээтилэр. Ону биһи туох диибитий? Сөптөөх эппиэппит Николай Денисович Неустроев. Сөп. Дьэ уонна ахсыс ыйытыыбыт биһиэхэ туһаайыллар Поповтар дьиэ кэргэттэригэр саха народнай суруйааччыта Василий Егорович Васильев Харысхал дойдутун Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин баһылыга Илья Владимирович Семенов ыйытыытын истиэхэйиҥ. Төрдүс түһүмэх. Видеонан ыйытыылар. Күндү күрэхтэһээччилэр! Баһылай Егорович Васильев Харысхалы саха литературатын дьикти кэрэ эйгэтигэр киллэрбит учууталын аата кимий? Сөп уонна биһиги бу ыйытыыбыт биллэн турар үс көрүҥнээх. Бастакыта Күннүк Уурастыырап, иккиһэ Семен Никифоров, үсүһэ Василий Гольдеров бириэмэбит барда. Саха народнай суруйааччыта Василий Егорович Васильев-Харысхал Васильевы оскуолаҕа саха тылыгар уонна литературатыгар үөрэтэн ханнык суруйааччы литератураҕа тапталы иҥэрбитэй? Өссө даҕаны 12 сөкүндэ баар. Кыттааччыларбыт толкуйдууллар, эппиэти сэрэйэллэр быһылаах диэххэ. Учуутал оскуолаҕа литератураны литератураҕа таптал иҥэрэр буоллаа дьэ. Дьэ, эһиги эппиэккит. Оттон Василий Гольдеров дии саныыбын. Дии саныыгын онно саамай сөпкө саныыр эбиккин. Эҕэрдэлиэхэйиҥ. Бу манан түһүмэхпит түмүктэннэ. Төрдүс түмүктүүр түһүмэхпит дьэрэ дьүүллүүр сүбэ бу түһүмэх түмүгүн билиһиннэрэргин кыратык күүтүөххэйин Нюргиана Михайловна этэбит да дьэрэ баһаалыста бэлэм эбит. Тон бу төрдүс түһүмэххэ Кармановтар хомойуох иһин биир да очкону ылбатылар. Архиповтар биир очколаахтар, Вырдылиннар уонна Поповтар иккилии очколаахтар. Онуттан уопсай түмүгэ маннык таҕыста. Ол курдук Архиповтар уонна Кармановтар 15 очколаахтар. Ытыстаныаххайыҥ. Онон дьону көрдөрдүлэр. Иккис миэстэ Поповтар 16 очколаахтар. Оннуттан уопсай түмүгүнэн 18 очколаах Вырдылиннар бастакы миэстэҕэ таҕыстылар. Оннуттан биһиги оонньуубут балаһыанньатынан биир кыайыылаах баар. Оннуттан уонна бары кыттыбыт командалар бары кыайыылаахтаргыт, бары финалистаргыт бүгүҥҥү оонньуу республика бастыҥтан бастыҥ ааҕар дьиэ кэргэттэрин түһүлгэтэ буола турар. Сөп, онон Тааттаттан биһиги оонньуубутугар кытта кэлбит Вырдылиннар дьиэ кэргэттэригэр эҕэрдэ! Дьэрэ уонна биһиги саха бэчээт бу генеральный директорын Юлиана Михайловнаны уонна сурунаалбыт бас редакторын Гаврил Гаврильевиһы бу манна ыҥырабыт. Пожалуйста. Юлиана Михайловна бастаан саха бэчээт үлэтин, хамнаһын туһунан билиһиннэрэргитигэр диэн бириэмэлээхпит, баһаалыста. Бастатан туран, бука бары бу биһиги Чолбон сурунаал ааҕааччыларыгар бу биһиги өй күрэһэ күрэхтэһиибитигэр кыттыбыт, аахпыт, сурутар дьоммутугар бука бараларыгар улахан махтал тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу оонньуу олус улахан сэҥээриини ылла. Быйыл үгэс курдук иккиһин ыытылынна. Бу үгэһи биһи салгыахпытын баҕарабыт, сайыннарыахпытын баҕарабыт. Быйыл сылы быһа өссө ыытыахпыт. Республика араас муннуктарыгар редакция да сылдьан, бу бар библиотекаларга бараларыгар сылдьаммыт. Онон истиҥ, сэргээҥ, сэргэҕэлээн, кыттын уонна түмүк оонньуу, үһүс оонньуу быйыл сыл бүтэһигэр ыытыахпыт диэн эрэннэрэбин. Аха уонна эһиил биһиэхэҕэ өссө өрөгөйдөөх сыл бу саха литературатын төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ Алампа Анимпадис Иванович Софронов төрүттээбит сурунаала Чолбон эһиил 100 сылын бэлиэтиэҕэ. Онон биһи бу улахан даатаҕа бэлэмнэнэммит бука бары ааҕааччылардыын, истээччилэрдиин уонна литератураны эҥэрээччилэр түмсэн эһиилги улахан өрөгөйдөөх юбилейдаах ылбытыгар чиҥэтэн, сэҥээрэн, тылбытын байыннаран, эдэр ыччакка көлүөнэҕэ тиэрдэн көрсүөххэйин диэн ыҥырабын. Дьэ, уонна? Уонна буоллаана билин бу Гаврил Гаврилович баһаалыста биһиги манна кыттыбыт түһүлгэҕэ баар дьоннор бука бары кыайыылаахтар, бука бары тэбис-тэҥ билиилээхтэр, көрүүлээхтэр, наһаа долгутуулаах маннык дьон сэргэ үчүгэй баайтык кэлэн барытын эппиэккэ барытыгар олох сөпкө этэ олороҕут, онон биһиги киэҥ тутта уонна үөрэ иһиттибит. Бастаан Гаврил Гаврилович. Өссө төгүл бу бүгүҥҥү финал кыттыылаахтарын бэйэҕит улуустаргытыгар бастыҥ көрдөрүүлэнэн уонна иллэрэ экономия сүрдээх дьоһун онньууну көрдөрөн эрбии тииһин курдук тэбис тэҥҥэ күрэхтэһэн бу биһиги күрэхтэһиибит таһымын өссө үрдэтэн, тыҥааһынын өссө күүркэтэн кыттыбыккытыгар редакция бу оонньууну тэрийбит дьоннор, оннуттан биһи тэрийэн таһаарааччыбыт Саха бэчээт тэрилтэ ааттарыттан, биһиги партнердарбыт Национальная библиотека, культура уонна духовнай сайдыы министерствотын ааттарыттан, айар кинигэ кыһатын аатыттан барҕа махтал буоллун. Оннуттан бу бүгүҥҥү оонньууга сүрдээх дьоһуннук уонна үрдүк таһымнаах барда. Тон маннык интеллектуальнай оонньуулар сүрдээх элбэхтэ кэлин барар буоллулар. Бу саха көрдөрөр да компаниятыгар, атын даҕаны каналларга. Онуттан ол онон көрдөххө сүрдээх таһымнаах улахан оонньуу барда. Онуттан онон бу быйылгы иккис оонньуу финалыгар кыттыбыт дьоммутугар бу бука барыгытыгар дьоһун оонньугут иһин махтанабыт. Онуттан бу биһи оонньуу кыттааччыларын умнубаппыт, барыгытын өйдүү-саныы сылдьабыт. Онуттан Чолбон өй күрэһэ оонньуу аны өссө араас хайысхалаан арый баҕар форматтарын уларытан эмиэ күрэхтэһиннэриэхпит дии саныыбыт. Ол курдук нэһилиэктэринэн, кулууптарынан кулууптары оҥорон, онуттан ол оонньууларга эһигини эмиэ үөрүүнэн кэтэһэбит, күүтэбит. Бу Намтан Поповтар быйыл сүрдээх дьоһуннук хаҕалаабыттара, бэйэлэрин улуустарыгар сүрдээх дьоһуннук кыайан тахсыбыттара. Оннуттан бу полуфиналга эмиэ бастаан тахсыбыттара. Оннуттан эмиэ биир дьоһуннук оонньообут команда быһыытынан миэхэ өйдөбүлгэ хааллыгыт, өйдүү саныы сылдьабын. Оннуттан бу Саргылана Еремеевна, Елена Афанасьевна кыттыбыккыт эмиэ биһиги оонньуубутун үрдүк таһымнаата. Чахчы бу дьон-сэргэ биир өттүнэн эйгэҕэ үлэлии үлэлии сылдьар онно ситиһиилээх дьоннор кыттан көрдөрөллөрө бу биһиги оонньуубутугар интеллигенция сыһыанын, көрөөччү сыһыанын болҕомтотун хатыыр, ононтон кыттыбыккытыгар барҕа махтал буоллун. Онуттан бу Таатта литература биһигэ буоллаҕына, ол биһик киинэ Чөркөөх буолар. Онуттан Чөркөөхтөн кэлбит команда хайаан да дьоһуннук оонньуохтааҕын сэрэйэр этим. Онуттан ол Таатта литература биһигэ буолар үрдүк аатын уонна быйылгы саха суругунан литература төрүттэммитэ 125 сылыгар бу Таатта сиригэр тон Учайга хоруллубут байанай алгыһа ол алгыһа эһиэхэ тиийэн бастаан тахсыбыккытынан эҕэрдэлиибин. Оннуттан өссө даҕаны эһигини оонньуулар кэтэһэбит. Финалга көрөн баран бу таатталар кыл мүччү киирдилэр дии санаабытым. Ол гынан барантан оонньуу диэн оонньуу. Бу финалга олох ох курдук оҥостон кустук курдук куоһанан кэлэн кытынныгыт, кыайдыгыт. Онуттан иргит дойдугут көмөлөспүтэ буолуо диэн сахалыы иһэринэн саныыбыт. Онуттан бу сүрүн бирииһи Ньургуйаана Михайловна туттарыан иннинэ мин кыттааччыларга туоһу суруктары туттарыахпын баҕарабын. Бу республикатааҕы финал Кармановтарга. Пожалуйста. Пожалуйста. Оннуттан биһиги партнербут айар кинигэ кыһатыгар Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатыттан хас биирдии кыттыбыт хамаандаҕа биэстии тыһыынчалаах сууммаҕа сертификат. Бу айар кинигэ кыһатыттан кинигэ тылаһаргытыгар Архиповтарга туоһу сурук туттарабыт. Пожалуйста. Ага. Мэҥэ Хаҥаластан Архиповтар дьиэ кэргэттэрэ үрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Эҕэрдэлиэхэйиҥ. Оннуттан дьоһун оонньууну көрдөрбүт Поповтарга бэйэбит редакция иһигэр кэпсэтиибитигэр эн кимнээххэ ыалдьаҕын диэн ыйыппыттара мин Поповтарга ыалдьабын диэбитим. Дьэ, биһиги бас редакторбыт саамай ыалдьыбыт хамаандатын бу Действительно диктигин. Дьыгылаах. Чөй баҕайытык кытыннылар. Поповтарга эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдиэхэйиҥ. Махтал буолсун. Ньургуяна Михайловна, пожалуйста. Уонна биһиги бу эрэллээх партнербут, Аха бэчээт бииргэ үлэлэспиппит ыраатта. Бу Лена Турфлот былырыын кыайыылаахтарга кинилэр наһаа үчүгэй Лена очуостарыгар сынньанан кэлэллэригэр путевка туттарбыттара. Кустуровтар диэн ыаллар наһаа үчүгэйдик сынньанан кэлбиттэрэ, махтал бөҕө тылларын эппиттэрэ. Онон биһиги бу быйыл Вырдылиннарга бу биһиги партнербут бэлэҕин Лена очуостарыгар путевканы туттарабыт. Дьэ, дохсун ытыс тыаһа. Улахан эҕэрдэ. Таатта хамаандатын Вырдылиннары биһиги түһүлгэбит ортотугар ыҥырабыт. Уонна эһиги дохсун ытыс кытыһынан дьэ бу кыайыылаах туоһу суругун туттарабыт. Эҕэрдэ! Иккис дьиэ кэргэммит бу Өлүөнэ очуостарыгар сынньанар туоһу суругунан наҕараадаланна. Ааҕар дьиэ кэргэннэр бу маннык куруук инники күөҥҥэ сырыттыннар. Өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ уонна Ньургиана Михайловнаҕа баһаалыста бу түгэннэн туһанан саха бэчээт билиҥҥи үлэтин, сонуннарын республика нэһилиэнньэтигэр баһаалыста билиһиннэргэр. Саха бэчээт билигин улуус хаһыаттарын барытын таһаара олорор. Биһи хас 34 улуус аайы бүгүҥҥү туругунан 39 хаһыат таһаарабыт, биэс улууска иккилии тылынан иккилии хаһыаттаххар. Былырыын биһиги Байанай журналы иккис тыыннаан таһаарбыппыт. Онон биһиги журналлар, республиканскай журналларбыт, хаһыаттарбыт элбээн тураллар. Наһаа үчүгэй көхтөөх эмиэ оонньуу бириис оонньоппуппут, быйыл булчуттарга анааммыт, сонордьуттарга анааммыт дьон лицензия кыайаннар олус диэн үөрбүттэрэ уоннаттан ааҕааччыбыт сурунаалын тутан эмиэ үөрүүтэ үгүс. Уонна биһиги саҥа төрүттээн таһаарбыт альманахпыт «Саха саргыта» быйыл Аҕа дойду сэриитин 80 сыллаах юбилейыгар ананан уонна анал байыаннай операция кыайыылаах геройдарыгар ананан быйыл бу кыайыы юбилейын саҕана тахсыаҕа. Былырыын буоллаҕына биһи бастакы президеммыт Михаил Ефимович Николаев сырдык аатыгар анаан кини туһунан бииргэ үлэлээбит табаарыстара, соратниктара кини туһунан ахтыыларын биэрэннэр хомуурунньук курдук буолан тахсыбыта. Уонна улуустарынан эмиэ тарҕаммыта. Биһиги халҕыы үлэлэһэр бу туохпут дьаныардаахтык киирэрбит Далбар Хотун улахан күрэһэ эмиэ бу республикаҕа биллэр бу ураҕайга НВК ураҕайыгар былырын наһаа үчүгэйдик эмиэ прямой эфирга биһи тиһэх түһүмэхпитин ыытан турабыт. Оннукпут күрэхпит быйыл көтөн эһиил буолуоҕа. Онно бука бары республикабыт далбар хотуттара эмиэ оҥостон кэлэннэр наһаа үчүгэйдик кытталларыгар баҕарабыт. Уонна биһиги бу журнал иһинэн арыллыбыт кулууптаахпыт. Бу кулуупка эмиэ киирэн кыттыһан, бассаап ситимигэр холбоһон, күннээҕи сонуннаргытын биһиги ыытар тэрээһиннэрбитигэр, выставкаларга, лекцияларга кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабын. Уонна бу Тиһигин быспакка таххар билигин Забота Арчы хаһыаппын мин туһунан этиэхпин баҕарабын. Бу хаһыат билигин наһаа үчүгэй коллективтанна, байда уонна кэҥээтэ. Ис хоһооно дьиэ кэргэҥҥэ барытыгар ананан, туһуланан тахсар буолан билигин Биһиги дьоҥҥо барытыгар тиийэн, хас дьиэҕэ тиийэн олус диэн баҕарабыт. Уонна оттон бу хас биирдии улуус бэйэтин хаһыатын, кини социальнай ситимнэрин өйөөн көрөн истэн киирэргитигэр, сурутаргытыгар ыҥырабыт. Махтал Нюргиана Михайловна. Чолбон өй күрэһэ иккис улахан оонньуубут манан түмүктэнэр. Бу биһиги оонньуубутугар күүс-көмө буолбут Дьокуускай куорат Николай Денисович Неустроев аатынан Смарт библиотекатын, Николай Михайлович Уркунов аатынан Нам, Сергей Степанович Васильев-Борогонскай аатынан Уус Алдан, Иван Александрович Аргунов аатынан Таатта, Петр Денисович Аввакумов аатынан Горнай, Иннокентий Михайлович Сосин аатынан Мэҥэ Хаҥалас, Егор Афанасьевич Борисов аатынан Чурапчы улуустарын киин библиотекаларын уонна Амма улууһун Эмис нэһилиэгин библиотекатын үлэттэгэр барба барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Чолбон өй күрэһэ улахан оонньуута.